Ning kaa thimmi cu Sianram chaklei ah thlakhat chung a cangmi kahdohnak, cun KNDF duh Uchoh Mawika nih a ralkap pawl sinah a ṭih bikmi biacahnak a tuahmi cu dih hnu tase hnasekhun timi ninawng mahamei ral an thawh dih hnu i Kawlram pumpi huap in a thimi zat le ralkap sakhan an lakmi zat kha chim khawh ka rak i zuam lai. Cu dih hnu ah TNLA nih tase hnasekhun CCG aa thawk hnu in ralkap sakhan 53 kan lak timi an chimmi kong ka rak chim lai. Pakhatnak a chim ning kaa thimmi cu Sianram chaklei ummi Lokan Myuro MNDAA i an khualipi ah chiahmi ralkap sakhan Leimin hna Seti kung timi a cunglei in khualipi vialte hmuh khawhmi Leimin hna Seti kung ralkap sakhan cu MNDAA nih kan lak khawh tiah thawng an thanh. Hihi kahdohnak ah hin nithum kan rau i December nithum in kan thawk i ninga ah kan lak khawh ti thawng an thanh. Pahnihnak, Tasenese-khun sisinyi chungah October 27 November 27 tiang Kawl ralhrang sakhan an hrawhmi le an thilri an hrawhpiakmi hna, palek sakhan le ralkap sakhan zapi fonh ah 226 an lak. Cu dih hnu ah Ṭinhka le Tanchetka ka timi pa-12 an hrawh. Cu dih hnu ah a ṭuailei in dungci kahnak MLRS timi pahnih an hrawh. Cu dih hnuah mioh paruk an lak. Chin Sui Ho, Pawng San, Pan San le Tingni le Mungkung le Kuanlung. Cu dih hnuah Neset Kung Tuai Yi Kaih timi Tiyok Myanmar, Tuluk le Kawl ramri kaih pali an lak. Cucu kaih cu Chin Sui Ho, Pang Sang le Mungkung le sakhan dang pawl kha an si. Mah vial cu pahnihnak. Pathumnak i chim ding kaa thimmi cu KNDF duh sit u choh Mawika nih a ralkap pawl sin a ṭih bikmi biachahnak a chimmi cu zei si ti ahcun ral kan tuknak ah hin ralram ah hin ṭhimfang pakhat hmanh kan la bal lo. Kan herhmi thilpuan le thilri le telephone dawr zong an um ko lai. Asinain ṭhimfang pakhat hmanh kan la bal lo tiah a chim. 咱都是朝上就那么有，头三的新来呢，他过路挨了必须新来呢，这老老没有。 Dih hnu a peh rihmi cu MNDAA le tutan kahdohnak Nginawng Mahamei phuai hi upat awk an tlak tuk i zapi sinin credit tam tuk an hmuh. A ruang cu Chin Sui Ho an lak lio hin ahhin zapi kha an tlik tikah thilpuan put caan zong le lak manh caan an nei lo tikah an i hrukmi thil le telephone pakhat te he lawng an tli. Sihmanhsehlaw mipi pawl khuami pawl an rak kir ṭhan tik an thil vialte a him dih i ralkap pawl nih pakhat hmanh an hrawhpiak hna lo, an lakpiak hna lo, an thlokdap lo caah khan mipi pawl an i lawm tuk i ralkap pawl cu laksawng zong an pek hna. Hika han ei u, hika han um u, hika han it u ti tiang in an ti hna tiah a chim chih. Cu ruangah tutan ah Nginawng Mahamei pawl hi Nanganzi lei in upat conglawmhnak credit tam tuk an hmuh tiah a chim. Cu dih hnu a peh rihmi cu kannih KNDF zong kha bantuk kha kan herhmi si. Ralkap pawl nan rat zongah nanmah PDF, CDF, KNDF nan rat zongah kan thil nan hrawh dih, nan fiar dih timi kha mipi sinin kan theih lai ti kha ka ṭih bikmi si ti kha a chimmi si. Cu dih hnu a peh rihmi cu kha bantukin a lami KNDF chungah nan um si ahcun pakhatkhat nih nan hmuh hna cun thlauh hna u. Cu i an duh lo cun report rak tuah u law biatak tein hmalaknak kan tuah hna lai, thongthlaknak le rian dinhnak tiangin kan tuah lai tiah KNDF duhsit u Mawika nih a ralkap pawl sin a ṭih bikmi biachim pah in biacahnak a tuah. Palinak TNLA nih ralhrang sakhan 53 kan lak tiah an thanh. Tase Hnisekhun Sisinyi chungah hin TNLA Ta'an Tamaro ralkap phu nih ralhrang sakhan hi 53 tiang kan lak cang tiah an thanh. Cu dih hnu a donghnak bik an lakmi sakhan cu Kyaukme nih Mainlung sakhan ah a ummi ralkap sakhan Mandalay Nanrun a chesa Elepan Tan Sithan na ilet aukhan a simi Masauh Tan sakhan le Mainwan sakhan kha an lak ti si. Hi sakhan laknak chungah hin nili in rau i Cheuhse Mama le Singpiang le Letnet Kheyan Kuanzen hriamfa pawl zong tampi kan lak tiah TNLA Ta'an ralkap phu nih thawng an thanh. Panganak, October 27 in November ni 30 tiang ahhin Sianram chaklei ah Tase Hnisekhun dothlennak chungah a cangmi chungah hin a thimi cazin hi 309 an phan tiah NUG cozah lei luhkhunyi Sanyawanci lei in an chuah. Cu chungah cun a thimi chungah pa hi 114 an si, nu hi 48 an si, ngakchia hi 42 an si. Cu dih hnu ah nu le pa theih lomi 105 an si tiah theih a si. Cu dih hnu ah a thimi hi Sianram ah 98 an si. A pahnihnak ahcun Sagaing Tain ah hin 67 a si tiah NUG cozah lei in an chim. Laitlang lei in lakmi kan zoh hna lai. Khampat, Rihkhawdar, Weibulah, Hnaring, Surkhua, Lailenpi, Rozua. Mah vial kha tutan ah ka chim khawhmi si. A dongh tiang na zoh caah kaa lawm. Caan ka neih ahcun zarhkhat voikhat kan i tong hna lai. Zarhkhat chung i a cangmi thawngpang a tlangpi asilocun thlakhat chung i a cangmi thawng biapi deuh pawl chim khawh ka rak zuam lai. Ka video na lung a tlin ahcun thazaang pek khawh peng ka si timi kha in chim ka duh. Thank you for watching.